Kardom Karbi Anglong arat kadokave. Maduta methang ajutang, methang adhorom aning dokde aning hanghe abang ave. Sitame ladet aphan le ili mathalok lapu kali, itum aphi aphrang alam ahokpet ili chot thipji, laso adim chiripji adim chining. Bang Bongali Bihari konat atum ason. Non mat hor ok theklok le kethur ham lapu alam kali. Itum dak kamunthi nangsot lang. Lasi non itum ining karong bohong pale lapu ining karong chelangdet kali, kali kalang. Ekdom kelun kekan lapu ekdom chedong charkan pu late le kam kali. Lapu itum non Karbi Anglong abang lapu abangke ining karong bohong lok. Lapu abang eviction lok. Eviction keplung kethur. Hu asomar chi sarpi sarheng. Toru torham atum, lang sarang atum pilok mathapo. Lasi laso ateng pulote nangtum Karbi Anglong arat atum abang kethek kere pa kethek ding kadokave ansosi kethek kere. Ili ining akha ba ining kethe at latum anta kaningje dam, neli madu aphanta lapu laphan puta neli pudamde. Kami methang chelang ladak pen alam. Mane Tuliram sir aphan alangliphan kachoningri kangtung alam lapu helo sir atum. Mane alanglitum abang pen nangchelang nangpo. Alangli Karbi arat aphan. Sama kita ita. Apor dangai le. Mati. Rugor kati. Theklonglo Karbi Anglong arat kethe ding atum. Theklonglo video abangke. Lasi laso ateng pulote itum kelun kekan, emethang ajutang jubat, emethang adhorom kachepaklang kali, imo ke laso kachepaklang adim alongle, adim ata imo ke bangsi uta nangthiyokpo, dak mondir sangkim rongpo. Lasi nangtum abang chik matha pame tu. Pu non mat pu arong ining arong voivoi pu arong aje pu male itum pu kam kali. Lasi hu at ke-otji ta methang adhorom ajutang kadokave angton masi itum otpon thip si klempon thip ning kadokave monit atum kali kelang dak kaprek pen angtan pen atum dak nangpaklem ipin pajokdun ipin ja bidi si itum arlo arlo keklem ning. Lahenlo. Lasi monit si laso ateng itum adim ata dai. Lasi alamthe abang lahenlo, lasi kadokave ta mathaji kenangsotlo, kadokave kethe ding. Neli pen choningrilo.